Jotono làm soko ani YouTube channel. Tabuk hingke ang badam jagoi tongo korongnai tongo ang nita musongkoi kumongnai mai kething rogo helekoi paikha tabuk hingke sunai mo hingke kopi bata kopi tei milok alu linai tei motor tongo kething tak subai kha hingke paisa manayo dawai torinai muke badam yokjak tei mosla rok piaj hasing lisum moso kojak gura khai huljak mokai a mokrok baja mo hinke khasa mairom ang bono damsa sombui tonijak tabo hinke tei sokboroi serapsa torinai khacha mairum no ang 10 minute tei sokori tonika tabo hingke aro somrinai somrimani yago sutei rinai kisa oro bo hanyangai somki sarinai tei sutei ki sarinai jira ki sarinai mo hingke tei sokorjak khasa mairom bajak laimani o bajao ang badan dinai badam moro dalok risinai tei kismis bo dalok risinai kismis rok badam rok tangka hingke belai no obu nai tongni na rok jayawi ani video khasa mairom kiap kam kanya karimano asuk kebang bajak lainnya ojati ke bajak lainnya tabu kinke piaz hasing lisum abono bajak lainnya gesu hingke bajak lainnya ya chikon gabi thamo karai kotor hingke ba khataro phaise mathong pugo nai tongdi na dok jayawoi ani biduna tabu keteng kijanoi dalokoi mukideng rok mojika hingke serapsa kholoboi torinai ang tamo songnarai narokno tabo hingke sawai khinani siwana ang hingke abukrokni muri khondo songnanayo nai tongni narok tabo hingke khaja mairom baja khaijak abono rinai abono daloknai dalok bumani yagulo a baja apokrok baja dalok nai